Ministra Saúde Elia hatete, razaun ezonera estrutura INFPM ne'e atu hadi'a jestaun stok medikamentu iha armazén. Iha fulan Fevereiru ne'e Ministra Saúde hasai karta hodi ezonera Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, INFPM, Brígido Simeão Dias, ho nia estrutura, ho razaun la hatudu prestasaun servisu ne'ebé di'ak durante mandatu. Maibé eis-diretór INFPM la konkorda ho razaun ne'e, hodi deklara katak husi fulan Outubru tinan 2024 to'o Janeiru tinan 2025, Ministra Saúde halo mudansa barak iha estrutura INFPM, no alega katak fó orientasaun ba INFPM atu la'o tuir, liuliu atu halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál balun hodi kompra medikamentus ho orsamentu ne'ebé boot, maibé diretór ezekutivu ho nia estrutura la halo tuir orientasaun sira-ne'e, tanba kontra regras no lei aprovizionamentu. Ligadu ho asuntu ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral klarifika, deklarasaun hirak-ne'e hanesan opiniaun individuál, tanba tuir nia, troka estrutura INFPM ne'e atu hadi'a di'ak liután servisu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hodi kompleta medikamentu sira ne'ebé daudaun ne'e stok mamuk iha fasilidade saúde sira. Individuál bele hato'o sira-nia preokupasaun, maibé ida-ne'e tanba preokupasaun povu nian, ita presiza haree atendimentu ne'ebé mak kualidade, halo tuir ida ne'ebé mak regulamentu ne'ebé mak iha, ita sei kontinua halo di'ak atu nune'e ita bele hadi'a ba iha armazenamentu ne'ebé mak iha territóriu, atu nune'e bele kompleta item sira ne'ebé mak la iha daudaun, mas momentu ne'ebá. Ita-boot resposta ba. Ita-boot resposta ba. Antes ne'e, Ministra Saúde rasik mak halo nomeasaun ba eis-diretór ezekutivu INFPM, Brígido Simeão Dias de Deus, ne'ebé hanesan médiku espesialista, hodi bá lidera INFPM. Maibé jornalista konfirma ho Ministra Saúde hateten, funsaun espesialista nian iha ospitál hodi halo atendimentu ba pasiente sira. Ha'u hanoin nomeasaun ne'e, ita-boot sira haree katak espesialista presiza atu bá iha ne'ebé? Funsaun espesialista, Hospital Nasionál, para atende, loos ka lae? Entaun ida-ne'e, ita-boot sira hato'o kestaun katak, ita-boot sira mós de vez em quando halo preokupasaun, pergunta mai ha'u katak espesialista sira la iha. Loos ka lae? Povu preokupa espesialista, entaun presiza atu koloka ba iha the right man in the right place. Dirijente sira ne'ebé Ministra Saúde ezonera iha fulan Fevereiru ne'e hamutuk 15, mak hanesan Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál, Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku ho nia estrutura, Diretora Promosaun Saúde no estrutura servisu sentrais Ministériu Saúde. Razaun ezonera ne'e tanba tuir ministra, dirijente sira-ne'e la hatudu dezempeñu di'ak durante mandatu. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.